Ийэм миигин төрөппүт орто туруу дойдуга киһи буолар аналбар олох олорон ааһарга ийэ сылаас таптала, ийэ истиҥ иэйиитэ, оҕотугар анала кини дьоло үөрүүтэ. Оҕо ыалдьар түүнүгэр ийэ уута көтөөччү, оҕо хаамар кэмигэр күнэ онтон тахсааччы. Ийэ көмүс үрүҥ күн, үөрүү кыыма ананнын, ийэҕитин өрүүтүн күҥҥэ тэҥнии таптаарыҥ. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьыттарбыт, Түмэн YouTube канал бука бары сэҥээрэн көрөөччүлэрэ. Эһигини барыгытын бүгүн бэлиэтэнэр Арассыыйа ийэлэрин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Бу күҥҥэ эһиэхэ анааммыт биһиги ыытыллыбыт Саха Республикатын ийэлэрин күнүгэр аналлаах күрэхтэргэ кыайбыт, бүгүҥҥү финалга тахсыбыт көрөөччүлэрбитин дохсун ытыс тыаһынан сценаҕа көрсүөҕүм. Дохсун ытыс тыаһынан бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммыт көрсүөҕүм маҥнайгы кыттааччыны Күннэй Егорованы. Дохсун ытыс тыаһынан көрсөбүт иккис нүөмэрдээх кыттааччы Надежда Гоголеваны. Дохсун ытыс тыаһынан көрсөбүт үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын Надежда Белолюбскаяны. Үтүө киэһэнэн күндү ийэлэрбит, ыҥырыыбытын ылынаҥҥыт бүгүҥҥү бырааһынньыкпытыгар чэрэ ким кыайыылаах буоларын билээри тиийэн кэлбиккитинэн өссө төгүл махтанабыт уонна эһигини ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Чэрэ финалга төһө бэлэмнэннигитий, төһө күүттүгүтүй? Бэлэмнэммэтибит. Чэрэ күннэ бэлэмнэннин да төһө күүттүн? Күүппүтүм аха. Бэлэмнэммэтэҕим. Билэн хоп. Чэрэ күндү ийэлэрбит бэлэммит суох диэтилэр, оннук бөҕө буоллаҕа дии. Ийэлэр хаһан баҕарар, ханна баҕарар ас да буоллун, иис да буоллун, оҕо көрүүтэ да буоллун, оҕолор кытыннарыы да буоллун, дьиэҕэ-уокка хаһан баҕарар куруут биһиги бэлэммит барытыгар. Дьэн тураммыт дьара күрэхтэһиибитин саҕалыыбыт бүгүҥҥү күрэхпит финалбыт түөрт түһүмэхтэн туруоҕа. Маҥнайгы бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Билэргит курдук сэтинньи 25 күнэ Саха Республикатыгар Олоҥхо күнүнэн биллэриллэ турар. Эһиэхэ мин бүгүн талларабын. Константин Туйаарыскай суруйбут Быыра Баадьай Уол оҕо бухатыыр остуоруйатыттан быһа тардыылары манна эһиги талан ылыаххыт, дьэ уонна эһигини олоҥхолуур талааҥҥытын ааҕар, кэпсиир олоҥхолуур талааҥҥытын дьэ эрэ маҥнайгы түһүмэҕинэн саҕалыыбыт. Бэлэмнэнэргитигэр биир мүнүүтэ биэрэбит. Эрэ. Талларабыт. Олоҥхо остуоруйа олоҥхо салгыыта буолаллар, барыгы киэнэ тустугунан. Сара, көрдүгүт, көрөбүт. Биир мүнүүтэ бэлэмнэниигэ биэрэбит. Түһүмэхпитин саҕалыыр Надежда Белолюбская, Константин Туйаарыскай Быыра Баадьай олоҥхо остуоруйатыттан быһа тардыы. Былыргыттан баарга баппатах, былаҕайга былдьаппатах, быралҕаннаах бара сатыыр, быыра баадьай бухатыыр утуруу бараан дойдуга богдоллон аххан олорбута. Хантан хааннааҕай, кимтэн кииннээҕэй, хайдах майгылааҕай, кини диэтэххинэ, күөччэхтээх, үрүҥ сөлөгөйдөөх көбүөрүйэ далбардаан ийэлээҕэ, күрбүөттүүр күпсүр күөттээх көмүс күөмэй күөн нөргүөһүн аҕалааҕа. Тыытан ырыйан аһыыр, Тыкаарыйа диэн балтылааҕа, Чаҕаарыктай диэн иҥилээҕэ, Чапчыйаан диэн биилээҕэ. Була-була соскойдоһор буойуну истибэккэ буруйданар, Бойборун саҥа көтөхпүт Бойборун бор диэн ыттааҕа. Ала тыһаҕас анал аттааҕа, алта оноҕостоох саалааҕа. Надеждаҕа дохсун ытыс тыаһа сүрдээх үчүгэй быыра баадьайбыт хайдах уолун туһунан дьэ олоҥхолоон иһитиннэрдэ. Салгыытын истэбит Надежда Гоголева толоруутугар. Олоҥхоһуттар эбит, ийэлэрбит. Төрөппүттэрэ киниттэн төрүт эрдэттэн сэрэнэн бачча сааһыттан мастаахха батымаары гынна диэн сиртэн сэрбэйэрин кытта сэмэҕэ суҥхаҕа тардан, барылгылаан ылар үгэстээх быара баадьай бухатыыры кэлгиэһиҥҥэ сытыарбыттар, кэтэбилгэ хаалларбыттар. Атах туппай диэн ааттаан атын дьоҥҥо быһаара сатаан, олооччу тулламай этэрмэһин онньунан-оһунан үктээн онно-манна түбэһиэ, ол-бу иэдээни үөскэтиэ. Омуннаах уолҕамдьы майгылаах оҕо уолламмытын харыстааҥ, быһал-тэһэл этимэҥ, быһылааҥҥа тэбимэҥ, үүтү тоҕуо, үрүмэни салыа, үөһээ-аллараа үөдэни тардыа, хараххыт далайыттан хаһан да араарымаҥ диэбиттэр. Бэра, уолбут оҕолор орой мэнигэрит, бухатыырбыт сүрдээх үчүгэйдик иһиттибит, кэпсээтэ дьэрэ уонна салгыы Күннэ Егорова олоҥхолуурун истэбит. Талааннар арыллаллар. Быыра баадьай бухатыыр бөҕөҕө мөссүөннээх эбит, быһыйга былааннаах эбит, бысталаабыт тиит быччыҥнаах эбит, суллаабыт тиит сотолоох эбит, хастаабыт тиит харылаах эбит, хаппыт буору бэрбэкэйинэн хаппарыта тэпсэн күрүөлүүр, инчэҕэй буору иэччэҕинэн ибилитэ кэһин кэбиспэхтиир, Далайдары чалбах оҥостон дадаллан турдаҕына соҕотохто муора тобугунан буолар эбит, халлаан хабарҕатынан хаалар эбит, хоннук хонноҕун ахсын холун этэ хойдон, күн өрөөтөҕүн ахсын күүстээхтик сананан, тэһийэн-тулуйан олорбот, тииһиккэ ылларан, мүччү туттаран куотар, мөккүөр үгэһи булар. Но диибит. Кэрэ маҥнайгы түһүмэхпитин түмүктүүбүт дьүүллүүр сүбэ сыанатын ахсыҥкатын туруорууга кыргыттарга, ийэлэргэ барҕа махтал буоллун. Чэрэ ийэлэрби көрөөччүлэрбит салгыы иккис түһүмэххэ киирэбит. Ийэлэрбитигэр ыйытыктары биэрэбит. Ыйытыктар туохха баҕар сыһыаннаах буолаллар. Сахалыы боппуруостар. Дьэрэ, төһө билэллэр эбитий? Дьиэҕэ-уокка, туттар тэриллэргэ, аймахтары төһө билэбит? Сахалыы аймахтары Сөп-чэрэ бэлэммит дии сурунарга. Ынахха от угар сир туох диэний? Дал. Дал. Сыыһа. Ынахха от угар сир. Чугаһаттан. Кирби. Киби. Кыбы. Сыыһа кыбы буолбатах. Хотон иһигэр баар от. Хотон бары хотонноох хотоноҕо. Соох. Кэлэргэ. Кэлэргэ. Кэтитки буолан сөп дуо? Күкүүр. Күкүүр кэдиргиэттэн бииринэн ааҕыахха. Биир очко Надя Гоголеваҕа суруйабыт. Сөп. Тириини субалыыр тэрил. Талкы. Сыһа. Тирии, тирии субатын ылар тэрили туох диэн ааттыыллар эбитий? Тимир маныта. Билбэккэ. Кыһыах дэнэр эбит. Кыһыах диэн истибиккит? Биир, биириттэн икки сааһыгар дылы саастаах сылгыны туох диэн ааттыылларый? Сыһа? Биэ. Сыһа? Тый. Тый. Саамай сөп. Опера уонна балет театра ким аатын сүгэрий? Суорун омолло. Бо саамай сөп күннэйгэ биир очко. Ынах үүтүнэн эбэтэр биэ үүтүнэн оҥоһуллар Кымыс. Бырпах. Бырпах. Надя Белолюбская. Байанай ыйа ханнык ыйый? Сэтинньи. Сэтинньи Надя Гоголева. Сылгы оҕото оччоҕуна алтатыттан сэттэ ыйгарлы ким диэн? Кулунчук баралара биирдии. Надя Истэ тураллар эбит. Надя эппэтэх өлө. Надя Белолюбская уонна Күннэйгэ. Алта сэттэ ыйыттан диэтэ да. Алта сэттэ ыйыгар дылы туох диэн ааттанарый? Булчут өстөөҕө көтөр. Суор. Надя. Так. Сайын үүнэр саамай кэрэ сибэкки. Сардаана барыларыгар. Убайын кэргэнэ кимий? Киит. Саҥас. Саҥас. Надя. Сөп. Бэрт өрдөөҕүтэ буолбут кэми туох диэн ааттыылларый? Былыр. Былыр саамай сөп. Кулгаах киэргэлэ. Ытарҕа. Ытарҕа Надя Гоголева. Бурдук тардар таас. Билэр этибит. Баара дьэ. Бурдук тардар таас диэ. Бурдук тардар таас. Дьэ үөрэппиппит аҕай учебник аайы, кинигэ аайы. Вот маны ыксаатахха обычно киирэн иһэччи Бурдук тардар таас. Кэрэ бэринэҕэ. Суоруна диэ. Истибиккит суорунаны? Сөп. Чөмчөтүллүбүт оту туох диибитий? Мунньу. Бугул, бугул, бугул. Кэбиһии. Эдэр хатыҥы туох диэн ааттыылларый? Дьэ туттабы, туттабы даҕай дьэһыа хаайа аҕалабыт аҕай. Салама. Чэчир, о, саамай сөп, күннэй. Өбүгэлэрбит олорбут дьиэлэрэ. Балаҕан. Дьэ, барарбыт дьаһа. Барыларыгар. Аты баайар баҕана. Сэргэ. Сэргэ. Күннэй. Тирии имитэр мал. Талкы күннэй. Хаҥалас улууһун киинэ. Покровск. Покровск. Надя. Сылга хас хонук баарый? 365. 365. 12. Оля, түргэн эбитти. Таба аһылыга тугуй? Лабыкта. Лабыкта күннэйгэ очко. Сайын кэлбитин биллэрэр көтөр. Кэҕэ. Кэҕэ Надя Гоголева. Тулалыыр эйгэбитин туох диэн ааттыбытый? Айылҕа. Айылҕа Надя Гоголеваҕа очко. Сөп. Сүүс сылы. Үйэ. Үйэ. Саамай сөп. Кии буруотун туох диибитий? Түптэ. Түптэ. Уору көрдүн дээн. Сөп. Дьэ уонна түмүктүүр вопрос. Дьөһөгөй ыйа ханнык ыйый? Кулун тутар. Кулун тутар. Итти бар. Надя олох көрбүт бу. Чэрэ иккис түһүмэхпит түмүктэнэр. Махтал кыргыттарга. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбитигэр, ийэлэрбитигэр анааммыт үһүс түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Үһүс түһүмэхпитинэн буолуоҕа ийэлэрбит бука бары тарбахтарар талааннаахтар, сүрдээх иистэнньэҥнэр, асчыттар уонна барытыгар бары дьоҕурдаахтар. Кинилэргэ биһиги билиҥҥи 5 мүнүүтэ иһигэр билиҥҥи түһүмэхтэрэ маннык материаллары түҥэтэбит. Бу материалга оттон буоларын курдук праздникпыт этэринэн ийэлэр буолалларын быһыытынан оҕолору туох диэн ааттыыбытый? Оҕону туох диэн цитатаны ордук туттабытый? Дети цветы жизни. Надя саамай сөпкө эттэ. Дети цветы жизни. Онон кинилэр билигин наһаа үчүгэйдик манна бу оҕуруоларынан бэйэлэрэ сөбүлүүр сибэккилэрин тигэн 5 мүнүүтэ иһигэр тигэн көрдөрүөхтэрэ. Бэйэҕит фантазияҕытынан 5 мүнүүтэни биэрэбит, эһи маннан дьэ бу оҕуруоларынан бэйэҕит наһаа үчүгэйдик сибэкки оҥороҕут. Чара үһүс түһүмэхпитигэр киирэбит. Оҕуруонан сибэкки тигэллэр. Чара 5 мүнүүтэҕэ саҕалаатыбыт. Үлэбит бүттэ. Оруобуна 5 мүнүүтэ. Ийэлэрбит сүрдээх үчүгэй истэрин, сибэккилэрин оҕуруонан тиһэн бүтэрдилэр. Сара көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ Надя Белолюбская сибэккитин өрө тутан көрдөр Надя. Камераҕа көрдөрөбүт. Сүрдээх үчүгэй дьэ үүнэн турар сибэккитин араас дьэргээн оҥорууларынан салгыы көрдөрөбүт Надя Гоголева сибэккитин икки өҥү дьүөрэлээн сүрдээх үчүгэй эмит сибэккитин көстөр. Салгыы көрдөрөбүт Күннэ Егорова эмиэ үүнэн турар сүрдээх үчүгэй сибэккитин. Чэрэ ийэлэрбитигэр махтал сибэккилэрбитин түмүктээтибит, салгыы киирэбит төрдүс түһүмэхпитигэр. Бу түһүмэхпитигэр көрөргө курдук ийэ күнэ диэн эппиппит. Онон дьэ билигин ийэлэрбит олорон эрэ аны кумааҕыттан ийэ уонна оҕо эмблемэтин бэйэлэрин дьиэлэригэр хайдах буолуон сөптөөҕүй ийэ уонна оҕо эмблемэтин кумааҕыттан аппликациялаан кырыйан килиэйдээн көрдөрүөхтэрэ. Манна буоллаҕына харандаас наада диэтигит Һоо харандаас үйэ туттар туох билбэтэхпит условия быһыытынан. Кумааҕыттан кырыйаҥҥыт, бу маҥан лиискэ килиэйдээҥҥит, иһит санааҕытыгар ийэ уонна оҕо эмблемэтэ хайдах буолуон сөбүй? Дьэ күндү көрөөччүлэрбитигэр анааммыт ийэлэрбит күрэхтэрин түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Ол курдук ийэлэр ох бэйэбин баттыыр иликпин. Ийэлэрбит билигин цветной кумааҕыттан килиэйдээннэр, бэйэлэрэ кырыйаннар, ийэ уонна оҕо эмблемэтин бэйэлэрэ хайдах сатыылларынан, хайдах өйдүүллэринэн аппликациялаан көрдөрүөхтэрэ. Манна үлэлииллэригэр биһиги эмиэ көрөргө курдук 5 мүнүүтэни биэрэбит. Сэрэ ийэлэрбит бэлэмнэр, саҕалаатыбыт. Түөрт аҥар мүнүүтэ буолла. Дьэ эбии өссө биир мүнүүтэни. Бу ийэ оҕотун көтөҕөн турара. Онно аллара сибэккилээтим. Онно илии оҥордум. Уруһуйдьутум ийэ суох. Туох баарынан. Сүрдээх үчүгэй Белорусскайдар дьиэ кэргэн эмблемэлэрин көрдүбүт. Сара салгыы Надежда. Бу ийэ илиитэ, онно эмиэ пиккалы дети цветы жизни диэн курдук барыта боҕолор, сибэкки оҕолор хайыыр уонна ийэ илиитэ барыта ийэ илиитигэр Ийэ илиитин сылааһа, таптала, таптала барыта оҕо. Наһаа үчүгэй ис хоһоонноох эмблема буолбут. Гоголевтар тэрэ салгыы Егоровтар дьиэ кэргэн. Мин бу оҕолорбор тапталбын көрдөрдүм. Эмблемабын. Тобус толору сүрэҕин иһигэр куруут оҕолоро. Күүскэ таптыырбын көрдөрдүм. Наһаа үчүгэй. Ытыс тыаһа. Ийэлэрбит сүрдээх талааннаахтар. Күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Өссө төгүл ийэлэрбитин дохсун ытыс тыаһынан наҕараадалааһыҥҥа ыҥырабыт. Ыҥырабыт Күннэй Егорованы. Аһааста кэлэн туран иһэбит. Ыҥырабыт Надежда Гоголеваны. Дохсун ытыс тыаһа уонна Надежда Белолюбскаяны. Ийэлэрбитигэр өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн, кыттыыларын иһин махтанан тураммыт, бүгүҥҥү кыттыбыт үлэлэрин, эмблемэлэрин, сибэккилэрин дьиэлэригэр илдьэ барыахтара. Тарабыт. Хайаан да дьиэлэригэр илдьэ баран көрдөрүөхтэрэ, иһитиннэриэхтэрэ. Диэн туран наҕараадалааһыҥҥа киирэбит. Сытыы киирсиилэр кэнниттэн уопсай баалааҕытынан үһүс миэстэни ылла Надежда Белолюбская. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Киниэхэ Түмэн аатыттан, норуот айымньытын аатыттан грамотаны грамотаны Бороҕонтон мебельнай маҕаһыынтан 5 муһахтаах сертификаты туттарабыт уонна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан сүрдээх үчүгэй минньигэс сакааты бэлэхтиибит. Итинник иккис миэстэнэн наҕараадаланар грамотанан 5 муһах сертификатынан уонна минньигэс сакалаатынан наҕараадаланар иккис миэстэлээх Күннэй Егорова. Күннэй эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү күрэх кыайыылааҕа буолла Надежда Гоголева. Саамай элбэх очколаах Надежда буолла, киниэхэ бэйэбит грамотабытын, мебельнэй маҕаһыынтан биир тыһыынчалаах сертификаты уонна бүгүн оҕолорун кытта наһаа үчүгэйдик чэй иһэ сакалаат сиэҕэ диэн тураммыт кыһыл көмүс сакалааты туттарабыт. Күндү ийэлэрбитигэр махтанабыт, өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна оҕолорбут тустарыгар үлэҕитин, хамнаскытын, сыраҕытын ууран тураммыт, ууран тураммыт оттон оҕолорбут доруобай буоллуннар, дьоллоох буоллуннар, куруук эһигини үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн үөрдэ сырыттыннар. Махтанабыт.